harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Adorang to tapuka parmingguota di manogoton tapasonang ma dirita tapahohom marohata martangi yang mahita di bagasan rohatabi. Amen. Tapuk kama parmingguota di Mandogoton, Marede Huria nomor 10 sada,
ayat 1, 2, doho topat. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tay ingot maali Jehovah. Akka denggan ni basam dohot asin ni roham. Ay siyan narobido akkay. Asa unang marsurak-surak akka musuk kumidaaw. Ale debatakku, marhaposan tuhodoaw, sayunang pailaaw. Haleluya. Haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata amanami na dibanu agityang para si roha na sumurong. Na madok molyate mahami tuhosyan na sa roha nami. Ala dileok ko anak muna sa saday tuhamatean, kumokop kami. Asaw ng mago na porsea di ibana. Alay,
asa hanguluan masa leleng na dinasida. Tak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabi habadiaon dohot hati goran ihami. Taise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop kami. Tay paeleng mapinggolmu tutangiang nami, jala asima roham dihami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma pati ni debata di hari Minggu reminiscere sadarion ima nadienet sian pati parjolo dohot lapatanna patik parjolo au do Jahova debatam ninna debatata dang jadi maraku pau bahenomu debatam dia do lapatan ni oddo ikon ubiar rohatta jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong atong prak mangidugugu mahita laho mangulahon patit nai ali Tuhan debata mahami mangulahon na obar. Amen. Bye.
Satopoti madosata nagudangi diadopan ni dibata, martangi yang mahita. Alea manami jala dibata nami na di banua gijang, pargugu na sohatu dusan, pardenggan basa doho jada, rodi sa leleng-leleng na doa siniroham. Tay marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala tay unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, tay unang paingot-ingot akka pangalasyon nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Tongonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahioa umarhite sianak kadosam. Jala nunga dilojai hoa umarhite sianak kahajahatommu. Au tutu, au sadiri maneleseya kapangalausim, ala ni hadiri aku. Jaladang behu ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Atani debata nagabe turpuk epistel ti mingguta sadarion minggu reminiscere imana dienet sian pasal men sarada 120 sada mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu tajahama marsika sorin edde hananakpok tay mangarana pido mataku dopak akadolok dia do ulaning ro pangurupion tuau. Sian jauh basi topalangit do tanoon, sambing ro pangurupion yang go tuau.
Dang tagamon loason na tarsuladit patmo. Dang tagamon nok mata ni si jagaho. Idama, dang olo nok mata, jala dang olo modom dianggo si jaga Israel. Jahobado si jagaho. Jahobado parlinggo mammu di lambungmu di tanganmu ni siamun. Dang tagamon doito ni mata ni ario harian, manang bulan pe borngin nai. Tai jagaon ni Jahobado hosian nasa parmaraan. Tai jagaon na do tondim. Sai jagaon ni Jehovah doho lau ruar, dohot lau bok, ola ni ondo di saliling-lilingna. Ima sahakna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naum peopta. Amen. Tidakon maha porsiao tai, tongon nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sandok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso hatu dusan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matatarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhan amanai tu surgu lahudul tu siamon di debata jahuba amanai pargugu na sohatu dusani ima ibana paimamula sugut tu tanoon manguhumi hal na mangulu dohot na mate. Au porsea jaladong sadahuria nabadia. Dohot dihasesan ni dosa. Dohot diatai namadok. Mulak mangulu dosogot daging ni halak lang mate. Dohot dihanguluan na sora suda. Amen.
Shalom, selamat hari Minggu Madita. Tabigima tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 5 Maret 2020. Partangyangan Week. Di hari Rabu tanggal 2 Maret 2020 masuk pukul 10 siawib. Ima sada di Week Romangun sada di bagas ni keluarga inang nyonya situa ASM Huta Barat, Boru Simanjuntak, di Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 20 Sia Rawamangun. Paduahon, Wik Kelapa Gading, di bagas ni keluarga inang nyonya Tobing Boru Simanungkalit, Jalan Gading Putih Utara BJ Sada nomor 4 Kelapa Gading. Patuluhon, Wik Rawasari Cempaka Putih, di bagas ni keluarga inang nyonya Sirait Evangelis Rugun Boru Simanjuntak, di Jalan Cempaka Putih Timur 10 Jakarta Pusat. Di hari Kamis tanggal 10 Maret 2020 masuk pukul 10 siawib sada Wi Rawamangun Tegalan di bagas ni keluarga Amang P Togatorop Boru Raja Guguk, Jalan Haji Ten Opat nomor 15 RT 06 RW 03 Rawamangun. 2 Wi Gangkana di bagas ni keluarga Mang Situa Richard Sregar Burtamba, Gangkana nomor 55 RT 008 RW 05 Pisangan Timur. Tolu Wi Kampung Pertanian di bagas ni keluarga Amang Wiranto Sigalingging Borus Tumorang RT 10 Sada RW 0 Sada nomor 47 Klender. 4 Wi balap sepeda di bagas ni keluarga Amang S. Manurung, inang situa Nurki Borustorus, Jalan Balap Sepeda Sada A, nomor 10 Pitu Rawamangun. Pandidion Nabadia. Minggu Sadarion 5 Maret 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB, Patupau ni Huriata do Pandidion Nabadia Tudak Danak. Torop ni dakdanak namanjalo Pandidion 5 halak, sada bawa 24 perempuan. Pemeriksaan kesehatan lansia. Di hari Kamis 10 Maret 2020 masuk pukul siawib maringanan di ruang Timotius Manang Lukas, Seksi Kesehatan HKBP Romangun, patupa pemeriksaan kesehatan lansia. 5 pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan. Pinanggiro tu akal lansia ni Huriata nanaing mendohoti asa mendaftar tu Amang Edward Marpaung dohot inang Erdiana Boru Silalahi. Partangyangan parborhaton ujian akhir. Di hari Sabtu 10 Maret 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja naing patupau tama ibadah paborhaton akayana kota nanaing mendohoti ujian akhir 5 SD kelas 6 SMP kelas sia dot SMA kelas 12 rap dohot akanatoras sude ruas ni Huriata nanaing mendohoti ujian asaria maro mendohoti partangyangan ni. Amazing Grace Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung HKBP Romangun, mangido tusude Naposo Bulung, asam mandohoti kegiatan awal Naposo ima Amazing Grace nanaing dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 masuk pukul 8 1.20 WIB. Tujuan kegiatan ima manosoi akan Naposo Bulung mengulahon aka pelayanan marite roha natulus jala serep. Pendaftaran dot informasi boima menghubungi aka pengurus. Rapat koordinasi Dewan Konia dot seksi. Dewan Konia dot sude pengurus seksi perempuan di Patupa di hari Senin tanggal 6 Maret 2020 masuk pukul 10 pituwib maringanan di Lukas. Dewan Konia dot sude pengurus seksi sekolah minggu di Patupa di hari Senin tanggal 6 Maret 2020 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Rakpoti di Uluhon ni Amang Padi Tarsot.
Sude ma'aka pengurus ganup seksi mandohoti rapoti. Penerimaan sidi khusus. Penerimaan sidi khusus ditutup di Minggu Sadirion Minggu 5 Maret 2020. Jala pembelajaran dimulai di hari Senin 6 Maret 2020 masuk pukul 10 siawib di ruang konsistori. Pinangido tu sude pelajar sidi khusus nau mendaftar asaro mandohoti pembelajarani. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Agung Kristi Rado Togaraja Simarmata, ruas ni AKBP Bandung Timur, anak ni amata tumpal manari Simarmata, tubuh ni inata Marisi Laura Irmiati Burusilalahi, dohot Orwana, Ingrid Rosalin Indriana Burusitorus, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Duren Sawit, boru ni amata Marnat Pulungan Sitorus, tubuh ni inata Luciana Theodora Boru Nainggolan. Pamas-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 di Gereja HKBP Bandung Timur. Tuhat tama nama masuk-masuk parsaripon nasidabe, gabe parsaripon nadenggan di Jolota, tarlumobi di Joloni Tuhata. Pilihan dot aka udut ni buah-buah tajahama di harutas tikting naung pinarade ni huriata, di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka si patu pauta bahin sangap di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu Saderion, Tuhan Yesus memberkati. Jehovah
Tapasonang marohata martangi yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ati-ati doho pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua manami na namin ang dihita saluhut na horas ma dihita. Selamat hari Minggu ma dihita sudi. Tarlumobi di Natoras nama buan danak lau tardidi. Di bagasan minggu tasadarion minggu reminiscere di pakulingi dohita marhite hatani debata. Imana tarsurat di suratnya Apostol Paulus madapoton huria na di Rom biduopat. Mamukamai sian ayat sada rodi ayat 5, laus diuduti mamuse ayat 10 tolu, ro di ayat 10 pitu. Firman Tuhan yang menyapa kita pada minggu reminiscere ini tertulis dalam kitab Roma pasal 4 ayat yang pertama hingga ayat yang kelima dan dilanjutkan dengan ayat 13 hingga ayat 17. Di hamu amanami nanami hanggi boto nami songono mahatan debatan atar surat isi tapai tiup ma di bagasar rohat tabe. Beha ma di rohata ahama jupang si Abraham amatai taringo tu daging. Ai ia pitor si Abraham sian naniulana adong ma si pangasahononna. Alai datung maradopon debata. Aida odo didok surati. Na porsedo si Abraham di debata. Gabe ima dirajumi bahen hati goranna. Utang na sotarjua do upa si jalon ni na maulaulaun. Datung asini roha. Alai hapor seaudo rajumon gabe hati goran anggo di jolma naso mangaradoti ulaun. Asal porsea ibana di sipitori najahat. Ayat 10 tolu rode 10 pitu. Aidada marhite sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu poparanna. Nama dok ibana manean portibion marhite sian hati goran nasian hapor siaunido. Ai out akasirado tipatiki gabe panean dang marguna hapor siauni. Jadi pesan ma baga-bagai. Ai diorhop patikido rimas alai anggosada patik lauso adongdo pangalau sion. Di bahini sian hapor siaunido baga-bagai asasian asini rohado ai naing hot baga-bagai di sadok peparanai dada holan di dongan sapatik ni si Abraham dohot do di dongan na sahapor siaun ai amani hita saluhut nado ibana hobar tunatar surati hupa bangkit doho gabe ama ni torop bangso. Diadopan ni debatamai na hina porseaun na si pangulu akan amate jala si jou naso adong hian gabe adong. Ima sahatna. Di hamua manami nanami nang dihita saluhut na adong masada halak. Di bagasan nguluna bonana macai ringkas do. Sia sikola minggu hola ditugu-tugu na tua-tuana. Sia teh-tehon na itugu-tugu. Ipatadahon na inilah gereja inna. Pitor ringkas do mar minggu sekolah minggu. Masuk ma dung tardidi dung malua ibana maka tidak kon hapor siaon. Songoni ringkas. Alai di bagasa perdalanan ningolui
marhot ripe ibana karejo ibana heama adok sada pergumulan na adong mada butuh bagasan dosa maibana gabe hona penjara dihurung maibana dengan hukuman 5 tahun penjara alani pangalahona sosumani dumulak maibana di bagasan ngulu siapa hari nama jakon ibana ise do palingat dong asaribe ianakon dong asamargana nggak mulai membersikon itahe idau do pardo pahammu hera partodi naburju idau do pangalahom salelingon songoni maburjuna aladong hata-hata songoni mep marohani amat taun dang robe tu gereja dambe ro tupungan Qur'ama dambe ro tu parmargaun na biasana taddadu ibana kehadiranna alai mulai menutup diri maibana gotap mapakilalanna gabe madau disadatiki Roma dongan nasol hot ibana di punguan kor ay puasa songoniho puasa gabi maddaw itaddahudo dosam huboto do anggo ditaddahudo dosam pangidu tu debata marsiranggut tu debata asa dilehon hasisani dosa asa saat tuho haluaun dada gabi mabahen jarak, dada gabi mabahen sada jurang pemisah dohot debata. Justru kedatangan Kristus, kedatangan keselamatan dalam hidup kita karena kita adalah berdosa. Selama kita tidak mengakui dosa kita, selama kita tidak menyadari kesalahan dan pelanggaran kita, maka pembenaran dalam hidup kita tidak dapat kita terima. Isoddo amanginang ra meragam do nama asa di bagasan nguluta nama bain gali hapor seau nama bain mundur partodiota isara parsahiton isara ianakon olo sipata saitadok dang tarpaidai-dau be halakan alaniho inna daktar berengau be akkadongan samarga daktar berengau be akkadongan sapunguan daktar berengau be akali alekku sehingga kita mundur. Justru Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, ketika kita tahu itu apa yang menjadi pergumulan kita, kita harus datang. Untuk itu bagaimana kita bertumbuh di dalam iman? Karena di dalam pertumbuhan iman, maka kita memperoleh pembenaran daripada Allah. Dang marpepeng hapur siauta, alai gabi magudang hapur siauta. Di Papua do marhite hata ni debata sian rom bidu opat ala takas gaor do halak na di rom taringot tu haluaun sada pemahaman na masa hati hai di dok halak na tahu majalo haluaun halak na mangaraduti pati. Orang yang layak menerima keselamatan itu adalah orang yang melakukan hukum Taurat di dalam hidupnya dengan sempurna. Padahal kita tahu
Taboto do iya patiki patadaho dia do hagaliun hagaliota. Patadaho dia do di bagasan ngulutan naso tahu hita sasitongna. Gabe dia lusi Apostol Paulus ma pertentangani di Papua ma. Kenapa Paulus mengambil tokoh Abraham? Bahasa dibuan Rasul Paulus, umma ala na parjulo amanginang oddo nada sai di pangasahon halak Yahudi. Songon tokoh na dibanggakan. Nabaduahon ala Abraham ondo hampir sempurna di dalam keimanannya. Dia mai naparjolo idauta di bagasan hatani di bata. Ubain nadidok Abrahami amani napursea. Sigatat tadisi Abraham marhapurseaon di bagasan nguluna molo idauta pajawon ni Abraham sian urkasdim sahat tutano na di bagabagahon marumur maibana pajawoni 75 tahun. Bagaimana Allah memanggil umur 75 tahun? Bagaimana Abraham meyakini panggilan itu di dalam hidupnya sebagai suatu missio Dei, rencana Allah, pekerjaan Allah di dalam hidupnya. Majau hita. Dan adong hata nama dok di bagasan nguluta ngama tua beau dan adong boi be ulauku. Tidak. Abraham panggilan pertama umur 75. Kedua kita lihat di dalam Abraham yang dibenarkan dengan imannya karena perbuatan-perbuatan dia itu dia anggap apa yang dia perbuat itu bukan suatu pekerjaan yang mendapatkan upah. Dihapursiai si Abraham debata dadalah fokusna asa dapotan ibana. Berbeda sekali dengan kehidupan kita pada saat ini. Kita melakukan sesuatu seringkali jot taula manang AHP di tonga-tonga ni ngoluta bahkan terkontaminasi di tonga-tonga ni huria ahado dapat tu. Hati-hati amanginang. Apakah kita berdoa untuk apa yang ingin kita dapatkan? Apakah kita membantu orang untuk ingin apa yang kita inginkan? Mana tidak. Molo ido pikirata. Berarti nunga manapu hita parjolo. Berarti nunga manggotil hita parjolo. Dang mar parbue be isogot. Tadi damai dia. Molo olo muse kecewa hita halak naringgas mar minggu, halak naringgas mar Tuhan, halak naringgas mengurupi HP adong ma disadati tois halak na niurupani tuibana. Hati-hati. Jangan-jangan misi apa yang kita lakukan sebagai buah iman untuk kita petik. Pembenaran terjadi tidak demikian. Alai ala naung dipasu-pasu debatahi ta. Tidak musai di bagasan hatan debatai
pembenaran bagi orang yang durhaka. Marsalah doa Abraham, merdosa doa Abraham, merdosa. Siap bonana nunga merdosa Abraham. Manoba gana-gana do ibana. Ada orang so di jauh de bata. Ada orang so di jauh de bata. Ibana keluarga nai manoba gana-ganaan. Jala dung di jauh de bata pe ibana. Merdosa do ibana. Merdosa. Na mergabus. Idokon si Sara inatanai gabe itona. Mengatakan di dalam kehidupan kita kesadaran akan keberdosaan, kesadaran akan kelemahan kita, kesadaran akan kekurangan kita pada dasarnya membuat kita semakin teguh di dalam pengharapan. Napato luhun idauta bahasa si Abraham sunguni gabi amana porsea. Hidup adalah proses. Abang inang umur 75 madi jauh Abraham. Ate. Seorang si Ishak umur sadia maibana. Umur sadia maibana 100. Berarti 100 moru 75, 25 tahun. Kejadian 21. Kelahiran Ishak. Sada Musa bidu 20 sada. Berarti 25 tahun prosesnya. Bahkan Mekel dope si Sarah ai waduh seorang dana dung matua. Hatani halak Mekel dope bana yang di luar akal kita. Pertumbuhan iman juga demikian di dalam kehidupan kita ada proses. Ketika proses itu terjadi, jangan menjadi tergeletak, jangan menjadi jauh. Hapur siaut tapi amang. Molo naing lam matoras, molo lam naing magudang, adong do proses. Na naing si bulusot ta di bagasan mulut ta. Songon si Abrahami. Lau madapot ton pakirimoni, lau madapot to bagai-bagai adong proses. Lau madapot ton parbui ni tang yang munai amang inang adong do proses di bait di bata. Seberapa lama proses itu Allah yang tahu. Alai bohadoho setia do hot di bagasa pakirimonmu manangdang. Kadang di dalam hidup kita harus menghadapi badai. Menghadapi gelombang yang besar, menghadapi kekecewaan, menghadapi persoalan. Tapi lihatlah, ketika kita semakin teguh di dalam iman kita melewati proses itu, maka iman kita semakin bertumbuh dengan baik. Borat do nadia do bisi Abraham. Idu baik nadidok ibana amani naporsea. Di sini juga dipanggil iman kita manginang. Bagaimana kita beriman kepada Tuhan? Napa dua hodidok dia 10 tulu. Aida ada marhite siapati kiro baga-baga tu si Abraham. Nang tu paparanna. Nama do ibana manean portibion marhite sian hati goran nasian haporsiau nido ai out akasirado tipatiki gabe panean dang marguna haporsiau ni jadi pesan ma baga-bagai ai hinoroni patiki do rimas ala yang go suada patik lau suada do pangalau sion
Hidup orang percaya, napaduahon hidup orang percaya bukan di bawah hukum Taurat. Tetapi hukum Taurat menunjukkan pelanggaran orang percaya. Didok di bagasan hatan debata, dia dona parjolo. Patikido parjolo, manang haporsiaw ni si Abraham do parjolo. Karena mereka meributkan, orang Romawi, orang Kristen di Romawi meributkan tentang hukum Taurat. Isi do parjolo, haporsiaw nido, manang patikido. Ay suadong do pepatik, nung ngaporsea si Abraham. Kita lihat peristiwa hukum Taurat turun, hukum Taurat molodidok, hukum Taurat imana di jalo di dolok Sinai. Alai molodidok hukum Allah, bisa saja segala firman-Nya adalah hukum Allah. Hukum Taurat itu diterima pada zaman Musa. Kalau mundur dia ke belakang, berapa jauh? Tentu yang pertama sekali adalah iman, bukan hukum Taurat. Dari hukum Taurat itulah kita, terlebih nadidok di ayat 15, ai di horpatikido rimas, alai anggo soada patik, laus soadong do pangalau sion. Kalau enggak ada aturan, kalau enggak ada tatib, maka tidak ada pelanggaran. Kalau enggak ada hukum, maka tidak ada pelanggaran. Karena adanya hukum, maka ada pelanggaran. Adanya pelanggaran tentu, adanya pelanggaran terhadap hukum, kaidah-kaidah, itu tentu seringkali memancing emosi orang. Isarana diamuna tuan nami nga hurang di bagasa si malolong mamereng dalan api Roma mangalu arus sepeda motor tarimas dohamu nga jatung lemah ulu malubuk-lubuk api topuma romotor mangalu arus tarimas dohamu. Secara manusia tarimas. Ngamang alu aruson. Apa secara tidak langsung kita juga jadi meruah kita. Gabe moru kesehatan ta. Lam tibo tarimas kita. Lam tutorunado kesehatan. Kan itu pada dasarnya. Semakin terpancing kita, semakin turun kesehatan ta. Atik P nasala na diulahun si A. Orang percaya itu melihat hukum Taurat itu menunjukkan apa jalan yang baik dan benar yang harus ditempuh setiap orang percaya, bukan terdapat pembenaran di dalam hukum Taurat. Pembenaran itu hanya kasih karunia Tuhan semata. Pembenaran dengan iman. Holana sini rohan debata sabingdui. Dada marhite gugutta. Dada marhite malotta. Dada marhite haringgasota. Jala unang tubuh atong di bagasar rohata. Atong marisuang doa mang namartangyangi. Marisuang doa mang namar dedei, marisuang doa mang namar minggui, marisuang doa mang namangalian piliani dangi patokanna. Dangi setiap yang baik dilakukan manusia, hitungannya Tuhan yang menentukan. Tidak pernah sia-sia apa yang dilakukan, dibuahkan oleh orang percaya.
Tetapi apa yang dilakukan dan dibuahkan bukanlah sebagai upah, mendapatkan upah besok, tetapi sebagai gambaran Tuhan memberikan kasih karunia. Napar pudia manginang didok di bagasan hatan debata dia 16 satu ayat 10 pitu tarumobi di ayat 10 pitu. Hupa bangkit doho gabe ama ni torok bangso dia dopan ni debata mai na hina porseana si pangulu akan amate jala di jou na so adong hian gabe adong. Hupa bangkit amanginang nang dihita saluhut na secara tidak langsung marhite hapor seotai dohot dohita di pabangkit debata. Melalui iman percaya kita kepada Allah dan melalui kita di dalam hidup kita mengatakan Abraham bapak orang percaya, janji Abraham itu mengalir juga kepada kita. Baga-bagan debatai sado nang tuhita. Unang tadok terpisah. Daw. Dak terpisah baga-baga ni siya brab tuak kana porsea. Marpino pari mahoin na. Hudongani pehonin na. Baga-baga ni debata siya brami. Taruli do nang hita molohot di bagasan hapor seaon. Kuncinya bagaimana kita meneladani ketaatan, kesetiaan daripada Abraham itu. Nunga hot hapor seaon tatorus namar Tuhan. Manang songon situasi napar pudiodo nasai ro udan nasai olo ngalian mohop donang hapor seota. Bamuliati ma anggur rohaku nakin jam waluhurak saparopat mulai roribus jam sia pus inna. Bah dangarong be namar minggu ni kurba suraku. Bah dangarong be namar minggu ngangalia mohop ruasi marmadar dohok dia dangarong marmadar di sob nate. Laksongon na di huta. Nga, marsalibuk may. Mamereng-mereng tiki. Ape, wida. Gudang do naroni. Ape belagi sebelah siamun parsitonganon. Songoni gudang na. Justru gabi suku-suku di natoras na terdidion. Do di keluarga na. Piga halak ma keluarga na naro. Songon naga sipido kursi di pudi munei. Biasa na itor ringkas do molo songon natoras na manangopung na itor jonok do tu na lau tardidi. Ayo pau puku ba ina. Itor lasia do rohana. Saya ditatap-tatap. Molo sei teribuat ijolon. Asabui nanggu apala. Nampai tangan nggak hitir-hitir makodak, dengi mamoto pakai HP, alai saya payah do. Apa yang dijanjikan Allah kepada Abraham, itu juga kita terima. Bagaimana Allah menjanjikan keselamatan di dalam hidup kita melalui Kristus Yesus. Dia kanatoras nama buat dana terdidi berbicara tentang iman tentu menomorduakan atau menomorsekiankan logika. Mungkin nanti seiring pertumbuhan anak-anak kita ada pertanyaan-pertanyaan tentang iman yang membutuhkan logika. Mari kita lihat. Berbicara tentang iman itu kadang-kadang di dalam hidup kita enggak masuk ke dalam logika kita, enggak masuk ke dalam pikiran kita. Tetapi bagaimana kita merasakan Tuhan itu ada. Tuhan itu dekat. Tuhan itu menyertai dan memberikan janjinya.
ada tugas sebagai orang tua daripada anak-anak yang kita bawa dalam baptisan. Ada janji. Oleh karena itu bagaimana kita di dalam hidup kita berpegang kepada janji itu. Selama kita berpegang kepada janji itu, yakinlah amang inang nama buan dak danak terdiri. Dapo tambaga-baga do dak danaki. Allah menyertai setiap orang yang takut akan Dia. Semakin kita mendekatkan diri kepada Allah, maka Dia akan semakin dekat kepada kita. Selamat untuk membimbing keimanan anak-anak. Biarlah anak-anak kita bertumbuh dalam iman yang teguh sama seperti Abraham. Dan juga selamat untuk tugas di dalam pertumbuhan mereka, tidak hanya cukup memberikan makan, memberikan minum, memberikan kebutuhan uang, ngagudak tulus-tulus, napar pudion, ayalana holan dilir do hebek terus ti anak konna, akhirnaha namasa lomo-lomo ni anak koni, memanjakan boleh, tapi jangan sampai dikuasai kemanjaan itu anak-anak kita. Tohodo anak koki hamoraud diau. Semua yang kita kerjakan untuk anak kita. Tetapi ingatlah, jangan anak kita dikuasai dengan kemanjaan itu. Ketika dia dikuasai kemanjaan itu, maka siap-siaplah maaf kepada orang tua. Idege si majujung muna. Itu nama sanuaikan. Siap-siap kita. Jabatan apapun yang kita terima dihancurkan oleh dia. Kebahagiaan apapun yang kita miliki ditelan oleh perilaku yang tidak baik. Tapi jika kita tanamkan bagaimana Abraham itu, yakinlah Tuhan memberikan yang terbaik. Kiranya Tuhan memberikan pertumbuhan kepada anak-anak kita dengan sukacita. Amin. Martang yang mahita. Jehovah na marhabang sa di banwa gijang na usobahami di bagasan Kristus Yesus. Hodo ale Tuhan, nama jauh kami, nama nagunugu ngulu nami, asa hot jala satia di hapor seaun natugu, atik pe mangadupi raga makahamawulon, di tonga-tonga ngulu nami, akagalubang, nangaka persoalan-persoalan, di rumah tangga, di parkarejoan, nang taringot tu parianakon pos dorohanami Tuhan molohodo dongan nami hot dohami songon si Abrahami paimahon bagabagam mandapoton nauli dada alani burjunami malonami ulaunami ubaina dileko pasu-pasum alai holan alani asini rohamdo. Alani Tuhan pasu-pasu mahami. Pasu-pasu akai anakon nami nanay mangadopi aka ujian-ujian. Say parbisuhi manasida. Leo toktong hasehaton di nasida. Samargugu marbisuk nasida. Marsiajar. Jalabui alusan nasida ganu persoalan di ujian. Pasu-pasu nang akaulau nami siap hari. Homa Tuhan na mangale hombohal ni ngulu. Homa na mangale bisuk di hami akan atoras. Lahu mangajar-ajari poparan na pinalumehomu. Pasu-pasu akan aposo. Na tongon mangaluli parkarijuan. Na tongon mangaluli rokap na sida.
batu rumah Tuhan akan aduminggan. Asa gadalas ni rohanami mengira kapoparan nami akayan akon nami anak do boru di bagasa parmudu-muduamu. Pasu-pasu pardongan saripeon ni ruas ni huriam. Keluarga muda nama kirim di parbue ni portian. Homa nama ngalehon hasosorang ni danak di tikina. Leon benget ni roha pai mahon baga-baga mi Tuhan. Pasu-pasu nang pardongan saripeon ni ruas ni huriam. Sai go dame ma nasida. Go pakirimon. Go las ni roha dohot olup-olup. Suang-songoni akan natutuan nami lansia. Tuhoma upasatami Tuhan. Pasu-pasu jala leho toktong hasehaton. Asadong laho menungguli rohanami paingotok kami. Taringot tungulu nadumenggan. Marhite puda-puda na niajarhon nasida. Pasu-pasu na dibagasan somarama somarina habaluon unang luas pujung nasida Tuhan. Tarlumubi na dibagasa parsahiton si marohap Tuhan apehom matangamu na badiay mangalihon hai saron di nanami inang nyonya sintua MT Pasaribu Boru Manalu. Halomoan si Manjuntak, Ani Lauri Boru si Manjuntak, Muandri Silalahi, Sariani Boru Manui Huruk, Risnawati Silitonga, Luhut Parlinggoman Napitupulu, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, Magdalena Boru Sihombing, Nyonya Sihombing Boru Manurung, Siti Nurlina Boru Manurung, Amang KM Sihombing, Nyonya Hutasoi Rista Boru Sianturi, Pantun Huta Barat, Amang TP Nababan, Arnold Pribadi Barimbing, Nurmani Boru Sihombing, Samuel Lumbang Gaul, Beni Marpaung, Amang Sintua SP Hutasoi, Edison Hutapea, Las Maria Boru Panjaitan, Beni Harna Pitupulu, Amang TP Simanjuntak, Esterlina Boru Simanjuntak, Inang Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Amang Sintua Mulia Simanjuntak, Maruhum Tambunan, Amang Sintua Daulat Sitompul, Nyonya Sitohang Boru Tampupulun, Ali Tuhan Jehovah, diakaruas ni huriam namar sahid, di tonga-tonga ni bagas nasida, nang di rumah sakit, homa Tuhan na mangalehon hahipason, homa napasuak kun gugu ni pamatang na, tarlumobi nas marsaw rabdo taminuain, pasu-pasu makamanami nanami, natongon di pasuka-suka nasida, rotu tonga-tonga ni bagas joromon, mamuji ho Tuhan, di bagas parsahiton manang hurang dasip hasehaton nasida, homa napasikoponi, samargogo nasida melahu mamuji-muji ho. Pasu-pasu parsauran nami di tonga-tonga ni huriamon. Na niluhon niya kaparhalado ni huriam. Dongani nasa ulaon nasida keluarga nasida. Homa Tuhan na mangalehon akan nadinggan. Jala pasikop mapamujion namion. Gabe hasangapon di kuarmu nabadiai. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari de mahita siem buke de nomor 750 Huhud Papungu Pelian. Tangan
manami nanami naing masuk mahita tu padidion nabadia atong tu akan atoras dohot dana laho tardidi taparade marohata nang todita tapuji matuhata marhite ede nomor 146 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 jongjong ma natoras dohot dana kita. Jesus nagkarini, Diyos martangi yang mahita. Aliama namin na di ba nagijang narodo hami tu jolom mambuan akadat danakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargogoi manasida. Mangiahi hanguluan sugot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan danak sidi di honoton. Tangihon hamuma hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu liat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goarni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamuma nasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anak kudo hamu ganu pari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganun. Manang ise na porsea, dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alai na so porsea hona uhum sugut. Tangyok kamu ma dohot hata ni debata, natar surat di evangelium ni si Markus. Adong ma akan nama buan danak tu Tuhan Yesus. Asa di jama, alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi, sogo marohana di dogma. Luas hamuma akadat danaki rotu au, unang orai hamu nasida, ai dia kasih songonido harajaun debata. Natutudo nahudokotu hamu, manang isepe anggo sosongon danak ibana majalo harajaun debata. Dang bongo tibana tusi, tungi di haul ma akadat danaki, tiape ma tangan na tunasida, ma masu nasida. Atong tuhamu natoras nama buan danak laut tardidi, hati dako kamu majolo hata hapor seautai, rap mahamu madok, au porsea. Nagabe-gabean sianto di perbadia, ido tuhata, natua tubanu atoru, manghumi,
Atong alusi hamu mahata nausukuno tuhamu. Di pangido hamu nuaing di dion akadat danakon tu bagasan ni nahina porseamuna alusi hamuma. Beha na olo do hamu mamudai anak komunaun. Asa di boto jala di huton nasida hata ni debata alusi hamu. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni huria protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida, di Tuhan Yesus Kristus alusi hamu. Atong tapasat manasida tu debata, marhite-hite padidion nabadiai, Roma hamu tujolo udulma nasing. Didirikan Ale Yosepin Abigail Sihotang Budi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habot montu bagasan harajaun debata olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Ale Nagita Adriela Simorangkir Budi di mahotu bagasan guarni debata. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi perbadi. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habawat montu bagasan harajaun debata. Olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Ale Padeva Loisa Pijatisa Tampu Bolon Budi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habawat montu bagasan harajaun debata. Olat nion rodi saliling nililingna. Amin.
Ale Axel Gilbert Sialagan. Budi di moho tu bagasan gowarni di Bataam. Doho tu bagasan gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gowarni todi perbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di Batamu, ho di habangot mon tu bagasan harajaun di Bata, olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ali Valeri Yovela Sialagan. Udi di maho tu bagasan gowarni di Bataam. Doho tu bagasan gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gowarni todi parbadia. Amin. Pasu-pasu Tuhan di Batamu. Di habawat mon tu bagasan harajaun di Bat. Olat nyon rodi saliling nililing. Amin. Jongjong ma natoras nama buanda dana terdidi. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di Bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasatami akadat dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabe anakomu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida kita noon. Jala gabe panean di hanguluan nasaliling nililingna. Asima roham dohot dia kanatoras ndak danakon. Sai pargugoi jala ajari manasida manogunogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajaunmu. Amin. Marede mahita siabuke de nomor 145 ayat sada laus jongjong mahita saluhutna. Kabasa mapiliata tua dopan debata tapauduk maruhata martangi yang mahita. Ali debata manamina di banagijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon nadinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhaseak kami pelianon. Patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gorang ni silendehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale amanami na di banagijang say pinarbadi amagoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banuagijang. Nehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samadusanami songon panisanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagung. Mahamu di bagasan dame dohot las ni roha, jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. Di hamuama nami nanami dohot hanggi boto nami na madohoti parmingguan di gereja nang marhite live streaming. Kami sadok parhobas padita situa pemain musik song leader multimedia pasahat totuhita saluhutna selamat hari Minggu tuhama madongani hita sudena horas laus tujolong natoras natardidi. Jesus, go.